уруглар, оолдар! Амыр-менди солушкаш, аалчымны хүндүлеп, аяк-шайым баштады, аъжым-чемим салыр мен. Бөгүнгү дамчыдылгавысты амданныг тыва чемнер дугайында бараалгадыр-дыр бис. Эрте-бурунгу шагдан бээр бистиң ада-өгбелеривистиң ажыл-ижиниң онзагай адыры мал ажылы болуп келген. Оларның чаңчылдары, ёзулалдары, аъш-чеми, ону кылып белеткээри болгаш черле ынчаш кижилерниң амыдырал-чуртталгазы төрээн чериниң агаар-бойдузу-биле сырый харылзаалыг. Малдан алыр бүгү аъш-чем аймаан чон мергежилдии-биле болбаазырадып, хумагалап, шыгжап билир чораан. Ол бүгүнү амгы салгалга дамчыдып келген. Мал ажылдыг көшкүн тываларга эң таарымчалыг чем сүт, эът дээрзин амыдырал бадыткаан. Сүт эң хүндүткелдиг чем. Сүттү үнелээр, хүндүлээр болгаш оон кылган янзы-бүрү чемнерни ак чем дээр. Сүттү бүгү чемнерниң дээжизи кылдыр санаар. Сүттен кылган чем кончуг хоолулуг, амданныг, кол курлавыр бооп чораан. Бистиң өгбелеривис сүттен кандыг-даа чемнерни кылып, болбаазырадып чип чораан. Олар дээрге кандыг чемнерил? Сүт, өреме, тарак, итпек, хойтпак, курут, божа, ээжегей, саржаг, баскан быштак, шөйген быштак, чөкпек, какпак, ааржы, шиме. Чүгле сүттен безин сүүзүннүг ак чемивис элбек. Азыраан малының эъдинден янзы-бүрү чемнерниң хевирлерин кылып ажыглаары көшкүн чоннарның база бир эң кол чеми деп санаттынып турар. Дүлген эът, хырбачадан быдаа, манчы, бууза, хуужуур. Тываларның база бир кадыкшылга ажыктыг чемнеринге тараа, тараадан кылган чемнер хамааржыр. Далган, боова, боорзак, чиңге тараа. Оларның аразында арбай далганы кайгамчык чемнерниң бирээзи. Тываларның ынак чеми. Силерге арыг, амданныг, кадыкшылга ажыктыг, сүүзүннүг тыва чемнеривисти бараалгаттывыс. Дараазында тыва чемнер дугайында улустуң аас чогаалындан тывызыктардан тывыңарам, уруглар. Буян талдың будуу чүс. Ааржы, тараа, саржаг, ээжегей. Шын харыызы – тараа. Дылга, ааска ажыг, кужур ханар чем. Курут, өреме, сүт, быштак. Шын харыызы – курут. Борбак-борбак хевирлиг, борбак далган төрелдиг. Боова, хуужуур, далган, боорзак. Шын харыызы – боорзак. Адаа тун сагаан, үстү үзүм чигир. Быштак, итпек, сүт, өреме, ээжегей. Шын харыызы: сүт, өреме. Чайын туттаар хөлүм, кыжын кадар хөлүм. Сүт, божа, какпак, итпек. Шын харыызы: сүт. Сүүзүннүг, кадыкшылга дузалыг тыва чемнеривис өг-бүрүзүнүң хүндүлүг чеми болзун. Келир үндүрүлгевиске чедир ужурашкыже байырлыг. Менди-чаагай.